Sè mellèya tahu, Lè'. Tempe, Lè'. Apal kok. Tempe, Lè'. Tahu, Lè'. Bân ngoca', "Embu, embu, embu, ghâllu, yo. Ghân bârâmpa cabbhi satèya?" Katanya tata kramanya, mon bâdâ rèng abâ'-jubâ'aghi orèng ka empèyan, empèyan soro jhâ' jhâp-ngèjhâbhi. Anapa? Karena ghânèka mon empèyan parappa'na tadâ', empèyan sè èrasanè. Bhender? Pengalaman, pengalaman. Kalangkong. Jhâ' ongghu'i, jhâ'. Napa polè bi' empèyan bhâi palappaèn? Pè'-copè' kèng sara'an bân jidur. Èngghi kan? Bâdâ sè anu, ah, ngoca'. La bân jhâ' fitna'an, Bing. Sapa fitnah, Bu? Jhâ' engko' ngataowè dhibi' tang mata. Tang mata rèya, tang mata. Wuh, tao kok, Bu, tao, Bu. Tanembun. Berapa kali bân tao? Wuh, apa kok du kalè kok ngataowè dhibi'? Eh, bânnèng du kalè. Kok bân arè, Bing, kowa. Kan sara'an embu' kan berarti. Enga' bilân, enga' empèyan bâdâ pesawat ghâggâr nèng Jawa Tengah apa Jawa Barat, roh? È roma nèka, yo, adâ' rèng Bângal mellè ko' tasè'. Adâ' ta' paju ko' tasè'. Ghulâ ka binè ngoca', "Mellè ra ko' tasè' ko' cè' terrona ko'." "Wah, ampon, Mas. Ella, jhâ' bellè." "Boh, ta' bâji' empèyan. Ko' palèng lebur. Abâ ta' ngèdhing kabhâr sampèyan jhâ' bâdâ anu kapal ghâggâr." "Ah, ko' palèng lebur jârèya ko'." "Ma' sanèka?" "Mon pangakan pramugarina." Apa, ghâllur, ghâllur. Apa? Jhâ' mon pramugari din-raddhin. Apa? Kèra kan ta' tao nompa' kapal apa ko'? Ya Allah, jhâ' mon nompa' salogar apa? Omma ta' tao masang sabuk pengaman. Siap. Mbak, Mbak, bisa bantu? Apa? Cara pasangnya. Siap. Ambu neng, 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 neng. Neng, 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 neng. Ngoca'. Berarti empèyan sè nèka kèya ya, bân ta' mon ta' pengalaman. Bu, jhâ' raddhin. Paè kakan bân jhuko'an. Yah. Arèya, mata eros-toros. Jârèya mon ghi' odi' neggu' bhâi ta' ollè, haram, jâ'. Mon jârèya kakan, Pak. Orèng ma' ngoca' madâ iyâ Kè Musleh, jhâ' ghulâ nèser ka rèng dhâghâng jhuko'. Madâla sè ghâggâr pesawat nèng Jawa Tengah, madâla jhuko' Madhurâ sè ngakan. Iyâ, jhâ' ra-sara, ra. Lambâ' Imam Malik adhâbu, "Ma adri," otabâ "La adri," aku tidak tahu, itu katanya adalah akan melahirkan ilmu. Empèyan mon ètanya'aghi orèng, jhâ' pas mon onèng malolo. Empèyan mon ta' onèng, kodhu ngabâlâ pajhât ta' onèng. Èngghi, dâ' remma anu, anu, dâ' ghânèka kaulâ ta' onèng. Lah, ketika ta' onèng nga' nèka, empèyan akan cari tahu kepada yang lebih tahu, terutama bab hukum. Kan begitu, kan? Oh, maso' tao. Iyâ, mon jawabanna bhender, mon sala. Ka'emma kaulâ bân sampèyan. Mangkana, enga' mangkèn nèka, bismillah. Anèka, yu, pè'-copè', yu. Oh, kèng perrèna. Julut. Julut. Copè', Pak, rè, Pak. Copè', rè, Pak. Masa' dâlâ 3 meter rè colo', Pak. Colo'na apa 3 meter? Colo'na Pat Kairo, iyâ. Anu, Kera Sakti rowa. Kon lebor rowa. Arè nè' èpè'-copè', kèng meller. Sakalè toju' rowa mon kadhung abhânta, haram sakampong lobâr. Mon dhi' dhâjâna, ta' bisa, yâ, mon dhi' dhâjâna. Sala, noro' paghi' menuduh, ron. Mon dhi' dhâjâna rowa ma' ta' soghi, mon ta' rajâ, mayu.